kerangkai kelembang pu atau abang pitu manda dengan sama kado mau pujar lo hitung kian YC atau songa himpen pini nang litung mana coba apa nang kok akhir ke isi Carbino Autonomous Council long non ke sulibom Carbino Autonomous Council le pukul state government long dalam posisi sulibom malam pini litung abang solam apa tak serapan ke pacini ji pasien litung ke hang iglo alam thei bang ke lapulo je Carbino Autonomous Council long keron ke backbenching lo ajat welfare schemes puno job aput hak puno award of contract aput hak puno alang litum ke labang so da daklong ke thedung nepotism son si klempon theklong lo kedam tang ni ta ni litum labang so put hak ke council don ri atheng ta ni thongkep ni anda kopine dharna dolo seta mi PCM sarban resi memorandum pidam lo seta mi pinyan ta apuson kang saipon thegam long le detlo khola so ta nang litum theklong po merit list phane panung kuksi Carbino Autonomous Council atum keplang ki phi adon narap tangka maha ki ong pichat atum hansi alang litu mansi RDP pon se Carbiang long magen non apu answer kahino a situation nang lelo je kacharli pu masi ladak long mag a value avedet ason mandel Carbiang Autonomous Council long kapinchong kupi poloma athema non ladak Carbiang Autonomous Council long ke merit basis pen le ajal ki pondal even in job and in contract nang lidun theklong ji ladak long bangke nepotism favoritism do uge klang daklo apen Carbiang Autonomous Council ke non ke nepotism industry ason si manik datlo labang so puthak niltum kachechak un isi gidam tani da nitum isi yang ton bang chibi bom lo lapen bang jilani bang setame nitum kan sailong letike chosong bom jilang kusi nilitum atu midik setame isi nilitum kachesong ji phan asing ton kachibi ji phan nilitum DC office on setame DC office lapen SP office on setame isi information paledam lo foot march ke doji phan from Manja to Dipu foot march kam memorandum submission alo bang ke lahen lo lage DC bang kipia lo isi bang ke SP bang kipia lo information alo bon satame non la so bang so sarkar mane BJP sarkar la onset kaino lo la onset fasis lo non ke freedom of expression la pen freedom of assembly la pen freedom of movement mane fundamental rights fansi alang litum ke amman pibe de lo mane ke cartel ji fansi pijo pen ne kapor ison si alang litum mandel lo ang thek bang ke lahai hen lo nilitum kedam tangar ni bang pilo sarame alang litum bang ke ko pilo nai tu ke permission nangji pusalang litum nang pulo permission abi te nang litum dharna claim nong le pusalang litum nangi pu lasi labang so puthak nilitum ki pukang tung bang ke alang litum kona aron kona ain pensi labang so aron alang litum ka pinchong lo athema nilitum lo ang thek do laga Assam Police Act polo 2007 aning kan la daklong ke pulo permission hangting ai tanang ne dharna pan ke la just information mate intimation isi pilok ta chok pusalang nitum Assam Police ek long ta la puson kabonai pon lo ladet constitutional law lagi isi book lo fundamental rights article 19 pula dak long na ke tok do lo je permission nang ni pula son na taxi boy pisa me alang litum kroi la bangso sarkar ka chpere alang litum ase chibidat na pojoni sa aphong lahai mi power misuse la pen power alang litum abuse munit atum han la fundamental rights ka suppress fansi alang litum bor ilo kedam tangani ta nilitum sopotha isi RTI da pilo DC office long je dharna ke do phan alang litum aron permission nangji alang litum kaninje pon phom tinda asa permission nangji ma nang ni ma litum DC office phan kedam tang 99/2022 ani arjupon lo ahok pe na permission nangji ma sera me pinia nianta alang litum nang thak thede lo lapen labang su nang thak thede pe ni litum non matha nang koklo alang litum long lapuson aron avi ase ahok aron le dolo potang te alang litum prabjin pen drat ahong jailong alang litum chipakang hidak lo lapuson aron ka pinchong tabra pen rat han ki ther ke hap lahaya men permission silong ke nona mat ke each and every department la 30 department ong thedung nepotism do ke anu tinta lage chini lo open secret lo muthe ratum chasong a hedet ko a joine si solam ke deep joy yang nak ason si mandet lo lapen alitum lang namik tha laba non ke kachali du o tum da pinandu lo kar bidum hakoso na lilo non ke MA BA nang pass lapen PhD atum ta dulo bon satame alang litum ke pinier na job long le ke long e ko malo ke plan ki phi latum si job ke long ji non karbing long isi jutang lang nu ason se nang mandet lo driver asopo ke driver masima han ki jora sopo ke han ki jora sopo siman lapen inut officer asopo inut officer siman lapen inut CM asopo ke nani akaprek thedung ar pusi la puson ke deng pon se theklong thekponong lo lai ko people lo podami lo te la ke isi nepotism akalcha la pusi pudan ko la se rada pan ke chuning ri bang ke until unless nepotism
dotik ke karbiarat ke cing turun elo la sila bang so fight long lagi nilitum pukali lo muthi si kei kereng nang ji pupan si anutin sarme che song nang po ili che chak dun joy puke change bangun elo la bang so aputhak ke aku non nalitum theklong po aja ka tumang ke non risu jang dum ke sakuri ki joktun selat la person da dolo mate discourage da la ningi bison man da alang litum ke non ke just for petty jobs just for survival ke renga phan alang litum ke Delhi Mumbai la person chongda dam lo hoda ka chongda dam pe nilitum ko pilo theklong ke hoda ka chongda dam pen ke ko pilo theklong ke occupy ke lang no pe mane thilot mane thengbo la person se do la si job phan lok da kar biya khai kar biya risu jang ki duk de ke boy da to bangol no chinang la ke chi pik nang lang ma chi dera physical carbing no autonomous council a CEM MP tum amek prangji ma labang si la si pulo dolo enough is enough che chak dor lo non ke risu ejang tum ma thunang po arona teng pen itum che song na po la pen la DC SP la pen cheng nok la government atum non e phana ki ber the permission po men pen nane fundamental rights na pa check sai song de labang ni tum kroi ke athema labang ke totally si aron kali unconstitutional la pen totally si illegal abuse of power ko sin tum punang